Иннокентий Николаевич Аммосов улахан уолабын. Биһи бииргэ төрөөбүт алтыабыт уонна иитиэх эдьиийдээхпит Марина Егоровна диэн. Ол ийэм убайын кыыһа. Ньыгынан биһи бииргэ төрөөбүт сэттиэ буолабыт. То биһиги кырырдахпытыттан бу ийэлээх аҕабыт үрдээх үчүгэй иитэннэр күн бүгүн тун бары үлэлии-хамсыы үөрэхтэнэммит үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Бүгүн буллаҕына бу балаҕан ыйын бастакы күнүгэр аҕабыт 75 сааһын туолла. Ийэбит баара буоллар эмиэ 75 сааһын быйыл туолуохтаах этэ. Онуттан Бу бүгүн Айылгы Чурапчы сэлиэнньэтин Айылгы сынньалаҥ киинигэр быыстапка аһыллынна, хаартыска быыстапка. Онно дьэ бу бүгүн Чурапчы сэлиэнньэтин олохтоохторо бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ кэлэн кыттыыны ыла сылдьаллар. Киһи кырдьык даҕаны бу урукку хаартыскалары көрөн, уруккутун санаан, оҕо сааһын санаан, хайдары истиҥ баа хаартыскалар тахсыбыттар. Биһи эбээбит, эһээбит бааллар, эдьиийдэрбит бааллар, аҕам бииргэ үлэлээбит үөлээннээхтэрэ, коллегалара бааллар. Ньыгынан бу бүгүн бу выставканы тэрийсибит уонна бу юбилейный мероприятияны барытын тэрийэ сылдьар улууспут салалтатыгар чуолаан Степан Анатольевичка, Яков Павловичка, Мария Филипповнаҕа уонна музей бары коллективыгар Захаров Афанасий Афанасьевичка бэйэм ааппыттан улахан махталбын тиэрдэбин. Бүгүн балаҕан иккис күнэ. Балаҕан бастакы күнүгэр бэҕэһээ 75 сааспын туоллум. Манан сибээстээн улууһум дьаһалтата, улуус мунньаҕын депутаттара оройуоҥҥа хамыыһыйа тэрийэн тураллар. Ол чэрчитинэн дьэ олохпун, үлэбин-хамнаспын кэпсиир фотовыставка арылынна. Мин бу выставканы уонна оттон уопсайынан Үлэ дьонугар махтанабын. Урукку эдэр эрдэххэ бу биһигини аһалайан үлэлээбит элбэх кадрдар бааллар. Олор тустарынан бэрт кылгастык кэпсиэм этэ. Ол курдук Роман Афанасьевич Филиппов, Эрилик Эрэсинатынан сопхуос дириэктэрэ. Кини кэнниттэн Семен Иванович Сергеев, райком первый секретарэ Илья Павлович Листиков, Михаил Ефимович Пермяков, Рассовет председателэ Роман Романович Бурнашов уонна дьэ коллегаларым, исписэлиистэр даҕаны, соппут дириэктэрдэрэ даҕаны, атын тэрилтэ салайааччылара бу биһиги сэбиэскэй кэмҥэ дьэ үлэлээбиппит-хамсаабыппыт туһунан бу фотовыставкаҕа киһи элбэҕи кэпсиэр сөп. Мин маны барытын үүнэр көлүөнэҕэ аныыбын. Эдэр ыччаттарга уонна да биллэн туран үүнэр, сайдар кэскиллээх эдэр салайааччыларга аныахпын баҕарабын. Онто биһиги оҕо ааспыт комсомол даҕаны ыччат да сылдьан оскуола аһаттан патриотизмҥа, дойдубутугар бэриниилээх буолууга иитиллибит аҕа көлүөнэ буолабыт. Онон чимин этиэм этэ Киһи олоҕо диэн үрдэ уустук. Үлэни таптыахха наада, үлэлиэххэ наада. Үлэлиир буоллаххына, дьон-сэргэ убаастабылын ылаҕын. Ол, ол курдук билигин демократия үйэтигэр үлэлиир-хамсыыр дьону ордук дьоннор талаллар даҕаны, сөбүлүүллэр даҕаны. Онон дьэ, өссө да улбаҕырыам этэ ыччаттарга үлэни таптаан диэн, үлэлии сатаан диэн уонна дойдугутугар нэһилиэккитигэр, улуускутугар патриот дьон буола улаатыаххытын, үүнүөххүтүн, сайдыаххытын наада.